PYC Raising Day ngaina hongpai khawmte tengteng, a masa in a, PYC Raising Day min in a vaidawn, kon na vaidawn, kon na welcome a, na vek un a chibai ka hon na buk ahi. I program kha thupi lua om hetlou ahi a. Himahleh program ning chik hong kiset zek a. Program a tan nih hong kiguangte leng mel mu a na om vek ziak un a kipahhuai. Bang khat i program te kha latna kimawl ding i hi a, kisukliam khak theih, kisuknet khak theih ahihna, i program te hon latsak ding in a, i upa deihthawh tak, Upa H Khampau, i program te. Kum 55 bang ting thei ta ding a. Tuni a, deite bang bang thei a na vualzawlna toh hon pia. Inn lam a omte leh hiai Lamka zang a omte bang, mun leh mualte a kikaikhawm a na vualzawlna toh non ompih manin thupina pahtawina hon pia na kiang kipak in kipahthu kon gen ahi. Tuni tak a Toupa hiai mun a kimawl ding tuailaite, nu leh pate, ahihkeileh naupangte, nangman hong ompih in ka hia, koute kizuahkhawmna, nangma thupina pahtawina hi a, koute kituahna leh kipumkhatna kamseng hong hih theihna ding a, hiai ka kimawlnate uh, kikhen theihnate leh liam leh bai theihnate lak ah hon kem a, hon veng a, thanuam tak kipak tak a tuni tak kong zat den ding uh. A bul a kon pat a tawp tan pa na vualzawlna toh hon zawhpih in chia nangma khut ah hong kikensak in. Thupina leh pahtawina hon pia in, Toupa Jesu min a kiang kong thum hi. Amen. Lou ahi a, amah hon pi dandan hong hi dei. Huai mah deuh in a kua hiam, kam khat kam nih gen nuam i om leh hun saulou i hon di. Hello. Hichi dil den kong ding ahi mai dia, kipahhuai sak in om a. I kipak i chih kawmkawm in kha, tuni'n kha, i hiai a heutute, heutu muanhuai taktakte, lai lem dia ngaina, tuni'n veng tuamtuam ah, sak leh khang a gamla leh a nai ah, i hiai, i pu, i pa khang a i na zuih gige, i tawm i tam a leng kigen hetlou, hiai min mangmoh ding kha, khanglai a zung, tuailai nungak tangvalte kha tuni a hiai bang hun di, a kum 55 bang ting ta, hiai zah ta kikhawm thei i omna kha, i hiai hun manpha kha i mansuah uh a deihhuai het kei a, khenkhat in hiai hun khong kizat zen kha nopbawlna, eimah ut dandan a omna dan i ngai a. Huai kha ka deihlouh ziakin a, a bang hiam chi dan a, na hon ngaihlouh di instruction dan deuh khat. Khopi a om i hi a, hiai ground kha, hiai field, hiai turf sung kha, mi tampi leh ana sa toh a, khenkhat khat kha, kel den ka na mu kha, se tak a. Eng kichi khong i hih chiang kha, i khalam pen mansuah in i salam pen vualzawh hiam, tungnun hiam i ul luat chiang kha, kilawm lou tak a i hun kha zat zoh, zat bei theih ahihna mun ah, pilvang takin a neu a lian, kuapeuhte'n tung a mite vai hon hawm dandan, zui ding kha kimansa in om in a, i khak chiang leh kilawm tak a siangthou tak a hiai ground kha khak theih hi leh, hi kha ka deih ziakin hiai teng ka hon gen ahi, ka kipak e. A ban a pai zom di hi. Tuna ulian in a hun hon la leh. Tuna ulian in a hun hon la dia. Kan lak zoh chiah, di ding. Om thei di leh na kisa leh, chih na mah ka thei khawlsak ahi. A masa in a, itna chibai, PYC Day chibai ka hon buk ahi. Ken ka hun tan sunna chi hi a, mipite om bangbang kha i ding ding a. it mahmah, hon na paisan sa i unaute, tuni'n a khenkhak a min uh lou theilou i hih manin, min list leng bangmah tawi tuanlou i hih manin, kuamah i kimohsak kei dia, en leng hichia i bang a, ka chapa thil hon tangkhai ziakin ka hamhaih mahmah a. Amaute sunna in a minute 1 dai diden mitsin i kun ding a, tua zoh chiangin a i heutute'n hon ngetna uh bangin a Changmin PYC Day chih la ka hon sa dia. Hon sak khit chiang a Centenary i la pawlpih ding a zil khate tengteng hiai pai khawm dia. I sa khawm lai dia. Tua zoh chiang i heutute'n program hon paipih ding ahi. Ahihleh hon paisan sa i leh ngaih tuailaipih khopihte sunna in dai diden minute 1 kun di leh. Nice, nice. Khut beng nainai ni, khut beng nainai ni. Nice. Khut beng, khut beng vai vai ni, kipahhuai. Bawm ta uh ahi ua. I en chu kipe zou lou ding ahi a, na theihsiam dingin i kingen a. Tutung bang a Zomi Nam Ni a bang a advertise na a zot te uh bang sum tampipi pe mawk un chin, tua mah bang leng a pe ut i om leh piak thei. Ahihhang a kum nawn chiah hiai sang a program thupi zaw leh piching zaw a i hih zoh chiangin chu, bang a, 10, 20 i panpih theih leh leng hong hoih ding ahi chih khat ka hon gen dia. Tun a, Thianhoih in a hun hon la dia, huai zoh chiangin a, football kick off leh thumna in hon zou ding ahi. in a om a. I heutute kam khat kam nih gen nop a hon nei leh i sam dia, huai hon zoh chiang un a, i hun khakna, hilou deuh, football kick off in hon zom ding ahi a, tuna i centenary committee i heutute hun saulou i pia ahi. Huai toh kitonton in a, mipi in a, amau in a welcome na in khut in a beng zuazua di. Tam mahmah kipahhuai in a, chairman pa toh, heutupa Thianlal toh, ka hong hoh suk ua, hiai sana program ding chia kitheihna. Chairman pa bang misi hon nei kui uh hi lele. Tuni tak kha saptuam chia mission thumna hun ahih ziakin a, huai khong hong tel masa in uh chia hong kuan ka hi ua. I hih theih leh om tuan lou ahih chiang a, celebration committee min in a, a singpi dawn di uh, khatvei nihvei dawn uh a phak lele hoih hinte chi in a, bawngnawi toh, chini toh, singpite tamlou ka hon lei ua, huai kha la pawl makaite nong sang dua kuan, nong sang dua huai kha chairman pan a piak la, la pawl zil chiang a, la pawl zilna mun a dawn zel di chih dan ahi. Huai kha chairman pan a gen nop a neih leh la hon gen zek dia, huchiin a piakkhiakna hon nei dia, huai kha kou hun zohna hi ding a, hi leh hon di. Himahleh, buaina tuamtuam, Pathian ni khong leh nitak bang leh hun awl kinei khollou ahih ziakin kha, hong kitel man ngei kei a. Hiai thilpiak bang leh hiai mun a hong piak dia chu kilawm lua hi khollou maithei. A la zilna mun mahmah hong hoh a hong hih dia hoih mahmah hi a. Himahleh zing khong bang hileh, i program khat kinei tou zel hong hih chiang kha, tuni tak mission thumna la kizou hak lou di chiang a hun thawveng om zaw deuh in te chia hong kihoh mai a, huai hi non ngaihsiam ka hon ngen a. Na la zilna mun a inntekte bang leh singpi khong na awm gige uh ahi chih bang a kithei a. Huchiin a hiai chini leh bawngnawi, singpite kon tawite uh kha heutute'n a, hun la zilna mun khong a na awm ding ua. A daih hia, a daih kei hia inntekte hon senna a hu zou hia, a hu zou kei hia chih chu ka thei pha kei ua. Himahleh, tamlou chik thilpiak i chi hiam a i kihanthawn tuahna hon kitawi ahi a, hiai hi hon sansak le uchin chih na ka hon ngen ahi. Heutupa Thangboi in a 500 behlap a, kipahhuai mahmah hi. Hichi zah in a hun kon zou di uh, kipak e. Nitak pha! Nuam e tuni. Pathian in a hun hoihtak hon pia. A masapen in a, PYC Raising Day 55 veina bel hon musak, Pathian tung kipahthu i gen a. Ka kick off ma deuh in a, organizing board chih ni, hiai Raising Day pai tou zel pen kha, a panpihna ding in a, sum tamlou ka pe nuam a, hong sansak le uh ahi di, heutute'n a. I kithutuahna, i pai toupih zel a kipahhuai a, maban a centenary leng maituah ding i nei lai a. Huai a leng, kithutuah sem, huan a, hiai sang a hat zaw sem ding in a, Pathian in ompih chiat lei chi ahi. Tuni tak a hong pai tengteng kha, slogan khat i sam ding a, huai chiang in a kick off i ut hun a kimawl thei ding in a, kon bawl ding a, huai chiang in a, maban a program saite khut ah i pe di. Palkhuang khua ka chih chiang in a, zun zel ni i chi dia. Thum vei, ngai deuh kikou di. A kikou lou lou. Fine. Ngai thei tou pa aw. Palkhuang khua! Palkhuang khua! Palkhuang khua! Kipahhuai e. Tuni a, kick off na kon nei ta di. Zo ta. Tuna program te huta hun i pe di. Na hon pe khawm ding ua. Huaite hi hoihtak a na kizek dia. Kum nawn hichibang hun i muh chiangin hi la te kha a track toh hi ziahziah din. Sound leh hiai lou deuhte leh zang ta din, chief guest leh nei zou ta ding. Hiai sanga thupi zaw a hih kisawm ahih ziakin a, huai din a sum a poimoh a, den chiang hong kidong a, hong kidong chiangin a, na kiphalna zahzah uh ana pe dingin ka hon ngen in ka hon chial sawnsawn a, kum nawn hiai bang a i muh chiang chu track khong leh om ziahziah ta ding. Artist bang leh chial ngam huai ta ding ahih ziakin a huai din kisa khol dia, mipite na pai thang ken lan tuna tawpna thumna, tawpna hun khakna hon neihsak dingin a, i upa pa ka sam a. Huai zoh chiang a photo session om thei bangbang i la dia hi chia, naupangte'n hun hon zang ding uh ahi. Ana poimoh pen ahi a maw. I zin lai ngen, i huan a games and sport den ka gen a, huai lam, huai lak a leh zin lai ngen etton tak ka sak mahmah ding dingin kha a talent hon show a, i siam ka sa mahmah, en huai bang ka sa, a maban limchi mahmah hi. Huai etton thei ding a, game lam hi na, huan a, i lehkha lam, i lehkha simna lam bang in leng, mi tan bang a mual sang kal deuh ding, mi tan na chiangchiang tang deuh ding. Hahtak a kha, i khanglawn, khangsawn, khangsawn pen kha, i tup leh, hiai khang kha mawk pei lou ding ahi, i omna na chih kha Pathian panpihna a, khang pai tou zel na di hi, siamsinna lam hi na, football lam hi ta leh, chih kha hanthawnna ka hon pia hi hen la, thumna i nei dia kuapeuh ana dai un la, i thuman ding gen gen in a mawl pawl bang in a om chia kha thil nuam lou pi kha suak kei chiang kha, i kithumanna mahmah kha lohchinna thubul ahi chih kha thei leng ding mai kha hi. Thumna kon nei di leh. Van leh lei leh a sunga omte a khawm a. Huan a hiai kithuahkhopna te'n hiai kia a tup ahi kei a, ka khantouhna ding uh leh na kia hon sektu, hon bawl hoihtu hi thei ding a Toupa. Hanthawnnate bang, huan a bangbang hiam ka kisinsaknate uh bang, tu zan a Toupa zou thei a. Haksatna veng tuamtuam a kipan a leng omlou a, sihna lusunna leng omlou a. Ka gen uh leh ka tup bangbang a Toupa, gen leh sak a om bangbang zou thei a. Hiai chiang hon pina tungah Toupa kipak mahmah in kipahthu ka hon pe hi. Hehtak a Toupa tun ka hun a, hiai a ka hilhte uh Toupa, ka heutu'n a hong kisek tou dingte hi ta leh, nangmah lau heutu hi a, nangmah phawk heutu hi a, khangte a hoih zaw sem a, kum nawn lamen tan, lamet huai tanpha Toupa ding tou thei zel dingin, hiai ah Toupa, a uah veng tuamtuam hi na Toupa ka omna teng tuamtuam uh hi ta leh Toupa nang, ka khosakna uh, ka nek ka tak zonna uh, ka siamsinnate tanpha uh Toupa na vualzawlna toh, ka inn chiat uh, ka tenna gam chiat uh na vualzawlna toh nang hon ompih a, hon makaih tou zel dingin. Mihing ka hi ua, ka nopsakna chiang ua Toupa, hun ka sa mahmah uh himahleh Toupa, sa leh sia siam ka hih bang dungzui un, na deihdan chinglou bang ka na hih kha kawm kha thei a, hiaite tengteng na hon ngaihdamsakna hon ngen kawmin, hiai chiang a na hon ompihna sate tungah kipak, ka kipahthu hon tun in. Mailam leh Toupa, hun hong pai tou zel ding chiang na khapina leh makaihna deihhuai tak mai hon ngen in, na khut siangthou thilhihtheih ah hondamtu Jesu Khrist min in kong thum hi. naupang lamte leng na kisam lai hi leh program tan, hun khat chauh nei lai i a. Hilele, i program zatte i et chiangin ei, amah in leng hichi dan a kizang zel mah. Tuni'n leng, ei,